Ima ne ọ wa vbe lele ẹre vbe obọ vbe obọ, ya ru nọ, tobọ ẹre zẹ unu nuẹn, rhunmwuda iran wa gualọ ọmwa, ẹ i re ẹmwẹ ne ọ nọ ọmwa. Erha mwẹ ne erha, tobọ ẹre zẹ unu nuẹn. Ivbi Ẹdo ne Uzọla, ivbi Lẹbinu, iyẹn na gbẹgbẹ ne ọba. Mẹ ovbi uwa nọ, Joseph ne ovbi Uwanwo, ọkaolotu ọghe Edo Artists Association of Nigeria, na mu ya ye ẹa. Ẹa. One voice. Wa wẹ sẹ ne wa be danmwehọ. Mẹ ne ọ vbe guan na, ne ọ fe, ne ọ vbe gbẹnnẹ ọmwa hia, wa ni gun vbe rẹn ye Akpaka 99. Vbene ima ya rre emwa, emwa ne ikpikpe ta, ni vbe si wan, ne ọ mu gie ya so, ne a ya dọlọ uyinmwẹ yi uhunmwu otagbọ, zẹ vbe iwinna ne ima ru ẹre, ẹ i ma khin odẹ ke odẹ. Vbe ẹdẹ vbe odẹ, de uwa na lele ima, ma keghi kha wẹẹ, I keghi kha, ẹhẹn, ya bu wẹ, I keghi kha wẹẹ, ẹdẹ nẹ, vbe ogie iran wu khian mwẹ, mẹ vbe erha mwẹ ighẹ West Osasuyi, ne imẹ rẹn ye Idiaghe, ma ni bun na vbe emwa ye Idiaghe, so na emwa ye Enogie, ni a wẹ na sunu yọ ni, ne ọ rre nọ, ma ni bun ẹke ne ọ ke dee. Na vbe wẹ, ọmwa vbe gha deba ima, sokpan ima sunu yọ. Wa tobọ uwa họn ọkpa nian wẹẹ, rẹn tobọ ẹre nọ wẹẹ, rẹn tobọ ẹre nọ ghẹ Mister Joseph Ọmọmẹhẹ Uhunmwuagho, nọ uhunmwu ra ọkae ọghe Edo Artists Association of Nigeria ne ima ya ye ẹan. Irẹn ọ kha emwi sẹ, iran ma ya fẹfẹ ne ọ i kpikpe ta nẹ. Rhunmwuda ọnii, ẹ ma na tie ẹre ne ọ gha rre emwa vbe ẹdẹ nẹ na, rhunmwuda vbene ima khian guan kan na, ọ vbe kan rẹn kakabọ. Zẹ vbe wẹẹ, irẹn ọre yi ima ya khian, irẹn ẹre Osanobua rhie ukpo ni na vbe ẹghẹ na, ebo ewe mato. Ẹhẹn, ne ọ ya su ima khian ovbi ẹghẹ na. Vbe ọre ne ugie na, ugie a rẹnrẹn wan ne ọ bọ owa yọ kpinro, uwẹ ọta ne Ẹdo khian ya la vbe odaro. Ẹ i ma mu egbe ne ima do wa guan kan. I na sunu ye ẹmwẹ eso na wẹẹ, okaro, emwa ni bun i gua zẹ Ẹdo. Ugie na ne ima khian do na, ugie a rẹnrẹn wan na, ẹdẹ nẹ ẹkpa ma ya duẹ, ma gha ma vbene a ya zẹ Ẹdo ẹre. Ọta vbe na vbe mu rre na vbe wẹẹ, Ẹdo na ne ọ ghi wa ye na, Ẹdo ne erha ima vbe iye ima sẹ rae ne ima, ẹ i ye na khin na. Rhunmwuda vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, ọ wẹẹ akpawẹ ima lẹ Ẹdo rre, ya gha ro ẹre. Uyinmwẹ ne avbe erha ima vbe iye ima yin, ọ ye emwa ye obọ gbudu kha vberriọ. Sokpan ne a ghi ye na, ọta ne imẹ wẹ na mobọ nọ, ọre nọ wẹẹ, katekate vbe emwi ne a tie internet, dako ne Ẹdo ghi ye vbọ na, de ne ọ rhie position ima, te ima rrie odaro ra, te ima deghẹ iyeke, rhunmwuda a ma ghe vbene emwi ye ẹre iyeke, a sẹtin ru vbene a khian ya la ghe odaro rẹ. Ọmwa gha rẹn eke ne ọ na be emwi, ọmwa ma ọkhọe ne ọ rriọe. Ẹ sẹtin ya gu uhunmwu ọkhọe na, ya gu ọkhọe ma. Ya re wọn na dia, hẹ, u mẹ kere a ru uhunmwu ne uwa re. Rhunmwuda, ugbẹn eso, wa ya rhie ọkhọe, ya rhie uhunmwu ọkhọe, ugbẹn eso ya gu ọkhọe ma. Ẹ ọkhọe ya ne ọ rre egbe, ọ ghi dan. Ọ kẹkẹ na ọkhọe ne ọ rriọ ọmwa, na mẹ kere na ya hẹ uhunmwu na gha rhie yọ. Rhunmwuda ọna ne wa, ẹ i ma na tie vbe ẹdẹ nẹ, ma ke emwa suẹn. Ma gha ke emwa kpa, ma mu ugie na sotọ. Vbe obọ vbe obọ, ma gha mu iruẹmwi ne a tie abidi ọghe Ẹdo, evba ma ka ke suẹn, rhunmwuda evba ke suẹn, ebo na ye ABCD ya suẹn, ẹmwẹ na gbẹn. Ẹdo na vbe ye fi ẹvbo hia na wẹ abidi, ma na vbe wọ ghe ima. Ma wa mu ugie na sotọ, ma i rriọ ni, a i rhie lẹlẹ. Erha ima ghẹ ọzin, ọzin gbọrọ uwa, erha iti osolẹ solẹ, irẹn tobọ ẹre ọ ma ma mwẹ vbe ugha ni. Ma wa finish ọna ban, a ghi sua ni ilele, rhunmwuda uwa ne ọ danmwehọ. Eni wa, wa wẹ ẹse, ako ne ima ye na, olaba ne ima khian ya, wa khian ya ẹtin agbọn ima guan, rhunmwuda ẹghẹ ẹdẹdẹ rrọọ. Ọ 070 57 211 521. 070 57 211 521. Erriọ nọ ni wan, eke ne ima khian ke suẹn, ma rẹrẹ mwẹ ẹghẹ na khian rrie yọ wẹ na ya gha tie. U gha lele ima khian nẹ, u gha tie ima, u na nọ ọta, I nọ ọta khian ro, u khian vbe tọ wẹ yọ o, eke ne ima ghi ye vbọ na. Ma gha gha ta ni ọkpọkpa, ma vbe sunu yọ wa nọ khian wẹ ne ọta ni ra nọ a rhie wan ni yọ, ne ọ vbe zuze ye ẹmwẹ ne u ta ni. Obọ obọ a ke miẹn wẹ, a miẹn ọmwa nẹ ne ọ tie evba wẹ, erha mwẹ West, ne I ke bu ruẹ isuẹn. Ẹdo wẹ evba ta kpokpan yi, ọ ma ghe yọ ra wẹ. Isọghe ne ima kaba ma nodẹ, ọ na kpe itakpa ma mwẹ. Ọ wẹ, ọghẹdẹ ma ka mwẹ ẹghẹ ne ọ ya yan vberriọ, erha ọghẹdẹ ma ka mwẹ ẹghẹ ne ọ ya yan vberriọ, a ma wẹ vbe amẹ wa gbe. Sokpan ima nẹ do ma ye vberriọ. Emwa ọghọ, ẹ i ma, ẹ ma yi. Ẹ i ma wan dee, a gha sa amẹ rre ọmwa ghi diguẹ. Ọ ma wọn fo nẹ, a i kpaegbe evba. Okhuo na rre owa gha sa amẹ gie ọmwa, ọ i diguẹ, a ma wọn fo nẹ, a i kpaegbe evba. Emwa na rẹn ye emwa ọmẹ, emwa na rẹn ye emwa ebote pride, proud people. Ẹ i ma nẹ do khin. Okhian ghi ye na, okhian ghi na ye nia na. Wa i ghẹ do wẹ na, Ẹdo ne erha ima sẹ a ne ima, ne iye ima sẹ a ne ima, vbene ọ ye ni, erriọ ye ye na. I wa ke egbe iwan ne ima ya ke ye na, sẹ ne gha ta, kiri iwan ni uwẹ ta ni. Wẹ, iwan ni ne u gha kpe ban, iwẹ ni dede gbe ne ogun, ọ wu iwan ni, ọ ka wọ, ọ wu lo na ya nia wa. Ọ wẹ na ghe unu ya rhie agbe. Na, I mean, nọ fo na. Ọ bẹghe vbene ọ rre gbe uwẹ, ọ yọ vbe rre gbe mẹ. Mẹ vbe ughẹ ya ro ni sẹrẹ. Mẹ na mianmian vbe mẹ ke ọghe ọmwa vbe I ta sẹ vberriọ. Ẹzẹ ne ọ ta ne unu ẹn. Ẹdo ne erha ima, ne iye ima gha zẹ vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, ẹ i re orre na ghi zẹ. Ẹ i re orre na ghi zẹ yeye. Ma ghi gu ẹre mobọ zẹ Ẹdo na rẹn gbe ni. Ẹghẹ nẹdẹ a mobọ gbe wẹ ka wẹ ovbi Ẹdo ẹre, wa gele zẹ Ẹdo, a rẹn kevbe okere. Oka ọghe vbọ, kene ne I ya ke fi werriẹ khian na, ukpo na tuẹ, na tuẹ vbe Ẹdo. Ẹdẹ a gbe, ọmọ ọ diguẹ, ọ tuẹ, okhuo na tuẹ, ọ tuẹ, okhuo na tuẹ. Emwa ya ni jiọn ẹre owa, ọ gha vbe yo ẹre, okhuo ni, a wa fi iguẹ sẹ otọ, ọ i tuẹ. A vbe wan okhuo ofa, na ya wan okhuo ni. Sokpan i ye vberriọ, zẹ vbe ẹgbẹ, oye ru nian, ọ ta yi. Wa tọ ọmwa wẹ na vbiẹ ru, ọ ya wan ruẹn ya sẹ kidẹ. Nọ kede. Oye ru ya kẹn. Ovbi ezima ne ọ ke ru ẹn ne ọ kpe Maria wẹ. Ovbi ẹtẹbọ ne ọ miẹn rriọ ne ọ ye kede gbe ye ne ima ba, ọ wa gba miẹn. Ẹho ni. Ọmwa okhin. Ọmwa rẹghẹ. Sokpan ẹghẹ na nian. Ọmọ ghi rhie igbo tuẹ uwu iwe. Iran wa, iran tuẹ wẹ good morning. Ọ ghi kẹ iran sẹ. Ọnii agbebo. Agbebo. Ọnii ọ ghi kẹ iran sẹ uko na biẹ iran biẹ. Eso ghi ro iran zẹ do. Kevbe wẹ, ọghe social media na i wa miẹn na ẹtẹ, ne ta sẹ vbe. Na gha vbe ye fọn ka vbe ọda. Wẹ sẹ baba, Osanobua deba ruẹ. Iran wẹ ke na mwẹ lala, a ke zẹ obọ ẹre. Mẹ do miẹn wẹ, emwi rhọkpa ra agbọn na, na gheghe ru, da emwi gheghe di da wo yi. Ikueta na ku na, otọ gha dee, ẹ a ke ku ẹre. Erha gha viọ emọ ladian, iye viọ emọ ladian vbe ota, a do gha ku ibuota vbe ẹghẹ ne uki ya ba ni. Ẹghẹ ne emọ ya ru ẹmwẹ, erha do gha tokha, iye gha tokha. Ẹdo na zẹ na, ẹmwẹ na zẹ na, ere na zẹ, ẹghẹ ne a ya ru ẹre. Ẹ ọ do wan ne uwẹ, ne a na ghi do gha ru ikueta do gha ladian, ne emwa do gha ghẹ vbe television, a i do gha suẹ vbe wan. Ne agbọn ya ruẹ. Ọ ke do miẹn wẹ, ọ na do khian ne ọ ghi ya khian rre uwu otagbọn. Usin wan o, ikueta o, ẹ a vbe emwa ne ọ mu ẹtin yan ẹn ne ọ ya ma ẹmwẹ emwi. Ọta na ọ bu wẹ rre ra wẹ. A na miẹn wẹ, ẹdẹ ne ẹrria, ikueta ne emwa te mu ẹtin yan, ne iran ya gha ma ẹmwẹ emwi, a na do miẹn wẹ emwa na ghi zẹ Ẹdo ne ọ ma gba. Ugbẹnso a gha vbe ru ẹre fo, emwi ne a vbe gbẹn yọ na ya gbẹn eni ẹn, Eso ya gbe KW vbene a miẹn wẹ, Ọghosa kue, ọ wẹ KW vbene a miẹn Otẹgbo, ọ ke dee. De wa wo vba ẹre, u khian gie, rhunmwuda wẹ, uhunmwu ta ghi ma nian, wẹ ọ su ma khian vbene ọ kan mwẹ arre na. Ọtẹn mwẹ ne ọ fe, wẹ sẹ ọta nọ nọ. Dọmọ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa be da ẹre. Zẹ vbe ọ ta nẹ, ne ọ te ima nọ ẹghẹ Enọfe ne ovbi igbinna ọmwa ya. Vbene ọ ta ẹre sin, vbene ọ ya mu ẹdẹ sin. Vbe ima wan dee, vbe ima rre igue, ne I wa sunu yọ. Iye mwẹ ovbi Utẹkọn ne okpẹvbo ẹvbo Isẹ ne ovbi ẹvbo ẹre nọ. Erha nọ, erha imẹ na gha ru ovbi Ẹguadakan, sokpan erha iran na ya yin Utẹkọn. Ọ wẹ eke ne ọ ma ghi lọ Ẹgiogbe. Erriọ nọ. Ne ọ si erha imẹ vbe sẹ odọ sẹ ukpogia. Erriọ nọ. Sokpan ọ rriọ vbe si vbe ọ khin o. Ne imẹ rre igue ne ẹghẹ nii, ne ọ si iye mwẹ, ọ ye egbe yi nẹ, ne ọ gha rọnmwẹ ovbi ẹvbo Utẹkọn. Iye mwẹ nọkhua vbe a rre agbọn, iran mẹ gu dia. Ma gha re, ima wan dee ni, ukhu Ẹdo na mẹ na a fu ẹre viẹ. Ukhu erha imẹ na, Ẹla ni nọ. Ọ ghi ju egbe ne ọ ye kẹkẹ igho. Erriọ nọ. Wẹ gha yi ọre owẹ ẹghẹ ne a vbe do mu ẹre na kpolo, ẹre owẹ ma na ya kpolo. Erriọ wẹ ẹghẹ ni. A vbe gha mu wẹ wẹ gha rrie ẹzẹ o. Ma rrie a rrie ẹzẹ, a sẹtin rrie ẹzẹ ukpa owẹ ni, a ke kpa rrie owa ebe. Ukpa a rrie ẹzẹ otọ a rrie. Erriọ nọ. Ya ebe irọ ikpelo le na, a ke kpa rrie owa ebe ne okaro wẹ ẹghẹ ni. Erriọ a ma na. Evbare na la iye mwẹ nọkhua ma na. Ẹghẹ ota vbọ wa, ba gha rrie evba, rrie evba na rrie evba ota ni. Ma wẹ ne a te ibuota ni. Ibuota ni, a vbe gbukpu. Uki na ba na, ọ vbe rhie avbe eba vbe ẹvbo na a gbe hia, a vbe ru na tie evian to ighe hia. Gelegele, evba ni erha ima na wa, ọ ima na wa to khe so, ma ima, ẹghẹ ni. Ọghe Ẹdo na na ghi zẹ na, a wẹ ne a gbọn, a gbọn kpirikpiri, emwi ne ọ wa mobọ si ẹe na hin. Ẹghẹ nẹdẹ ma wan dee vbe sukuru, a ma ma na, a ma ma do vbe sukuru. Na gbẹn. Na gbẹn. Owa ebe na ye na, ma ya ye ma ya Ẹdo. Ẹdo. Ẹghẹ ni ma ye owa ebe. Owa ebe ma ya wẹ ẹbo na zẹ. Ẹdo a ya zẹ ni ma wa. Ẹmwẹ na ro bẹ emwi biẹ emọ. Emwi biẹ emọ ghi ma emọ vbe na zẹ do ẹ. Ọ khian wa tie ovbi ẹre wẹ, wẹ, Osasumẹ, have you greeted me? Ọ ni dẹdẹ zẹ ye. Deghẹ ọ na mu eni Ẹdo nẹ o. Deghẹ ọ na mu eni Ẹdo nẹ o. Ẹ o, have you greeted me, ma? You don't greet me. Vbene ọmọ ya rhie ọre ma guan kotọ vbene a ma, vbene u ya rhie ọre wa bẹghe, vbene ọ ya vidio otọ ne ọ kẹkẹ. Emwi ne ọ kẹkẹ wẹ dia vbe egbe na, u ghi wẹ. Ne I ta deba, ọghe Ẹdo ni, obọ emwi biẹ emọ, ẹka kakabọ lọ ẹko yi. Ọ ma, wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Ọ rre erha obọ emwi biẹ emọ ni nian, ọna mẹ ta ban. Ma miẹn, ma ni rre owa nian, ma rre owa. Gbeso emwa ni rre isi, ivbi Ẹdo ni rre isi, iran kue zẹ do sẹ ivbi emọ ni rre isi, iran kue zẹ do sẹ ivbi emọ ni rre Ẹdo na. Ya sẹ ọghọ ne iran do mu ẹtin yan emwi iwinna ghi ma, ne iran ya dia emọ. Vbe a ghi na miẹn wẹ, ọ ni rhie ma wẹ, ma rẹn eke ne a na dẹdẹ dọlọ ye, a na ghẹ emwi ne ọ wan rere a mu ladian. Ọ khẹke ne ima mwẹ uri na gbe yọ, ra vbene a khian ya ghẹ ẹre rhunmwuda ke egbe emwi na gbẹn kpa. Ima ghẹ ghi de emwa odẹ. Rhunmwuda emwi ne uwẹ mu ladian ne ọ ma sẹ ọmwa ne ẹ ma, emwa na ya ya ruẹ vbe ghe emwi ọkpa nian. Ọ ma ghi wan nuẹn sokpan, uki ne ọ gba na o, erriọ vbe gba vbe ẹvbo erha ẹre. Ẹghẹ ne a ya wẹ erriọ vbe gba vbe ẹvbo erha ẹre. U danmwehọ ọse, ọ wa miẹn eke ne ọ wa miẹn ne ọ wẹ, u tama wẹ, ẹ i rhia wẹ. Wẹ ne ọ kue ikue tama ke wa miẹn wẹ u correct ẹre. Ne a miẹn wẹ ọmwa ne ọ ma te wẹ erriọ te rrie, ọ do a ye erriọ. Vbe ima wan dee, erha mwẹ wẹ, ọtẹn ne ọ gha, ne imẹ si ukpogia na hẹ, ehọ gha ikọ ẹn. Ẹdẹ ne iran wẹ ọse ne ọ gha, ọtẹn ne ọ gha, ọ wa rhie emwi, ẹ gua rhie, ẹ rhie do tae. Ehọ gha, ẹ do tae. Emwi ni bun wi khian. Emwi ne ọ khẹke, emwi ne ọ khẹke ne ọ wi, rhunmwuda ne a do miẹn wẹ gha sẹ, a do a nọ wẹ, rhunmwuda ne ima ghe vbe na ghe, emwi kẹkan na. Ẹ gha sẹ baba nọ wẹ dẹ vbe ne iran na te zẹ. Rhunmwuda, te erha ima vbe, erha imẹ vbe iye imẹ, iran si ima ra nian, ne ima mu Ẹdo na khian na ma ima re. Ma ma ghi ma emwi ima re, dẹghe de nọ, de ne ima ghi mu ẹtin yan nọ khian ya ẹtin, I gha khian rri. Rhunmwuda ọna, erha mwẹ, ye te ima gha ye gie uwẹ ọvbo, a i ma mu ọna ye uwẹ obọ, zẹvbe emwa ni kpikpe ta. Ma vbe gualọ usun emwa ni sinmwi ọka ọlotu ọghe iran, ma vbe nẹ iran ta na. Emwa ne ọ sinmwi na, wa miẹn ne ma, wa miẹn iran na sinmwi eso ne ma. Ọ khẹke na dia ẹre wẹ, ẹmwẹ na ma gba, rhunmwuda emwa ne ọ ya ru emwi iran bun. Iran gha ru ẹre nẹ vbe odẹ dan, ẹmwẹ ne iran gha mu khian. Ọ wa fi wẹ khian, bela odẹ ne wa gọ ẹre la ni ọ khian gha khian o. Ẹghẹ ne ima wan dee, ọ wẹ ne ọ yin utete ne ọ ru eso ọmwa. Ọbo eso na vbe kodo a rrie ẹvbo ban, wa miẹn ọghe ọbo ni ne ọ yin utete. Ẹghẹ na, ivbi ọrọre na iran wẹ ne ọ ma yin utete ne ọ ru eso ọmwa. Ẹ ma rẹn eke ne iran na miẹn, iran ta rre ni. A ma rere gba okotọ na suẹn dọlọ yi okhian ẹre ya ye na. Ẹ wẹ sẹ ra. Wa da vbe ẹmwẹ ọkpa na wẹ, I gha gbe ne ọ rrie ẹko, I gbe ne ọ ke ẹko dee. Sokpan ẹghẹ na nian wẹ, I gha gbe ne ọ rrie ẹko, I gha gbe ne ọ ke ẹko dee. Erriọ nua. Ọmwa gha rẹn mwẹ, ọ i nọ, ẹmwẹ na ye. E capital ne ọ kan wa, ọ na wẹ executive chair, isẹ ọgbẹ wa. Rhunmwuda ẹguae lẹda bu ẹre. Ẹmwata. Fian suẹ, ẹyin. Erriọ nọ. So, ma. La ide o, ide wa khian tie, 07057211521. Idọlegbe ta 07057211521. Wẹ te vbe mẹ ọ guan ne odẹ na wẹ ẹmwẹ ne uwẹ unu ta vbe ọre uwẹ ọriọn ne unu ta ye ugie na. Te ima, ọ tama uwẹ unu nọ, tama ima, uhunmwu ota ma ya, ma ya danmwehọ, rhunmwuda ma khian tota na kua vbe ne ọta gba ya wa ẹsẹsẹ. Vbene ima vbe rẹn sẹ ma vbe erriọ nọ. Erriọ nọ zẹ vbene I tae dee. Ma ni bun, ivbi avbe ima ni bun. U tae ban, vbe a da sọn ye na wẹẹ, ọmwa rrọọ ne ọ ra ru owa, ne ọ ma ima ni bun, iwinna na. Ma eso, usun ima ni winna na, ma ma wẹ. Umiọnmiọn, dovbi. Dovbi erriọ wẹ, ẹ ya ya. De fi wẹ. Ugbẹn vbe iran ma rẹn ẹmwẹ na ta rre ise, a ma ru ọre, iran vbe sẹtin guẹn ye otọ. Rhunmwuda ọnii na, emwi ne ọ khian, iran gbe ye evba, rhunmwuda a ma ho na gọ ọmwa, sokpan iran ho na gie iran. A ghi miẹn ọmwa ne ọ wẹ, ne ọ ho ne ọ ru ẹre iwinna na sa yọ, vbene a na miẹn wẹẹ, ne ikodukhun avbe gba vba ni rre akhuẹ, iran ghi vbe tẹn. Ọ ye ma, ima kha wẹẹ, ah, Ẹdo na, ọ khẹke na ru ọre, a i ma na la wẹẹ ma na ru ọre. Ma na wẹẹ, ẹ vbe gu iye egbe ima, ma gha vbe ma emwa re, ẹ ma vbe ya ru wẹẹ ẹ vbe ma emwa ni bun. Ne I tọtọ ọkpa, I miẹn script ne u da gbẹn na. Vbe ima de vbe iwinna na, Ẹdo a ya gbẹn script. Ẹmwẹ ọkpa yan I na ta vbe ikue ta vbe ẹghẹ nii, Ẹdo a ya gbẹn nọ. Ọmwa ne ọ khian ru ọre, ọ vbe ye Ẹdo ru ọre, ẹ u na miẹn wẹẹ ẹmwẹ ni hia, iran na gha dee, ọ na gha sunu wan. Ẹdẹ nẹ na nian, iran ye ebo gbẹn nọ, a do a ye Ẹdo dia ẹre, ugbẹn so a gha, eke ne a na fi ẹwe rriẹ ni, ẹ i vbe ni bun na iwi. Ma khian khian ọna rẹ, te a gha ye werriegbe a rrie Ẹdo na ya gbẹn nia. Da script ne u da gbẹn na wẹ first 11. Ẹhẹn. Ẹdo ya gbẹn mu mẹ tie ẹdẹrriọ. Ẹko na vbe rhiẹnrhiẹn wan. Te a gha ye werriegbe a rrie evba, ne a gha ye Ẹdo gbẹn script. Ne emwa ni bun ne ọ ma, ne ọ de fi uwu iwinna na, ne iran kevbe gha ru ọre, ne a miẹn wẹẹ, emwi ne iran, unu ne iran gie ye uhunmwu ta agbọn, ọ miẹn eke na gha re ne ọ gbae. Wẹ mẹ i nọ ọta na. Wa tọtẹ. I kere wan ni nọ, I zẹgiẹ te ẹmwẹ na yọ. I yere, ikpeta ọkpa gha rrọọ, ọ ghi ima vbe okere esi gha nọ. A na tie ima, wẹ ọ mwẹ ero ne khian, ebe ọ, ẹmwẹ aro. Mẹ ghi sẹ evba na mu ebe na na, ibẹdo. A gbe ibẹdo ni, erha ima ghẹ erha itiwo. Sodẹ, sodẹ. Ọ gbọnrẹn, ọ na rre evba, a na wẹ ne a mu ebe ni mẹ tie. Mẹ i tie ẹmwẹ na, ẹgbẹ na, mẹ i tie, ẹ i tie ọna wẹ ghe, ọmọ na. Ọ ẹmwẹ na. Ọ ẹmwẹ na o. Ọ ma obẹ na vbe. Wa ya mwẹ ebe ne I ya tie. Vbene a ya ma mẹ ne imẹ gha rre owa ivbi ne kherhe ni, utẹkọn, Ẹdo na gha ma ma ni kevbe wẹ, ne ọ sinmwi ye mwẹ, ọ khian vbe gbẹn vbene ọ la gbẹn, ọ ya ma ma ẹre. Eni rhie ẹwaẹn ya ne u ta ni. Ne ọ sinmwi ye mwẹ, ọ khian vbe gbẹn vbene ọ la. A khian ku ikue ta, na wa guan kan na, na ye bu gbẹn na do a ta ẹre do. E yọ sẹ. Ọ khẹke na dẹ egbe gha rrie na, na ye do gbọn ni. A le evba ni ru ẹre, evba ni ọ. Okay. Wa na nian, bẹrẹ tie wa na, wa na. Wa ta la, katikati ra na. Ọ ta, ọ ye ne amẹ wẹwẹ. Mẹ a ya unu. Rhunmwuda ọna nian, erha mwẹ, ne ọ wan Edo Artists Association. Wa sẹ ako na na do ikọghe ima, ẹmwẹ ne ọ khẹke ne u mu rre, na zẹ ẹre, ẹre ọna. Nọ ma nọ, erriọ wa nọ. Ukpogieva vbe vbọ, I mwẹ ọmọ vbe Edo College. Irẹn wẹ ya sẹ ẹdẹ na khuẹ, iran ye ma emọ Ẹdo na gbẹn, iran vbe tie. Ọnii vbe nọ. Edo College, na vbe mu ebe rrie owa. Owa ebe eso rrọọ ne ọ ye ma emọ ẹre. Sokpan, deghẹ ọtẹn ima ra ọmwa ne ọ ghi Commissioner for Arts, Culture and Tourism, abi ne ọ rhirhi vbe na rhirhi ya rhan ẹmwẹ commissioner rre, ugbẹn iran vbe fi ebo werriẹ. Deghẹ ọ ma rẹn emwi na na ya, ọ ma bẹghe rria na. Ọ khẹke vbene association ima ya, emwi ima vbe ima na ye na, na gie odẹ ma iran wẹ, ọ khẹke ne iran gbẹn ne ebe ne ọ khẹke gie avbe owa iwẹ mwẹ na. Wẹ ẹdẹ ọghe ima na ọ gbe khian, rhunmwuda igbinna na, rhirhi Yoruba gbinna, rhirhi ẹvbo vbe ya gbinna. Vbe vberriọ, rhunmwuda na, wẹ ọ ma kan rẹn, ọ ma kan rẹn, ẹdẹ rrie na. Deghẹ emwi rrọọ na gha sẹtin ru, ọ yi mwẹ wa tie uwẹ. Deghẹ emwi rrọọ na gha sẹtin ru, ukeke ẹlọghẹ secretary. Ko gbẹn vbenian, gbẹn vbenian, rhie a rhie vbenian na. Iran wa ma, a vbe gba khuẹ mẹ la, a ma khuẹ mẹ la vbe a tie ọdẹ evba. Iran na vbe miẹn wẹ uhunmwu na gie, deghẹ ọ ma ghi de vbene a ta, sokpan a vbe miẹn wẹ a dẹdẹ iziga. Ẹ ya wẹ miẹn lọ wa khian lẹla ha, deghẹ ẹrhu obọ evbare, u zẹgẹ fian, u dọ ni yi vbọ. Deghẹ a na vbe miẹn wẹ a vbe hia, a vbe gbinna igbinna na, de ne ọ rre na ma họn, wa ghe ne ọ dẹgbe dee, ọ gha vbe họn, iran wẹ ta ne erhunmwu ne Efero nọ rẹn Joseph, ne ọ gha rrọọ vbe ẹghẹ ọmwa. Ọnii vbọ, ọnii vbọ, wẹ sẹ erha mwẹ na. Erha mwẹ, wa ya mianmian wo, ya ye na ni ọtẹn u connect ẹre. Wa ghẹ mianmian wo 07057211521. Ibẹghe ọ gha fian call eso wa ban. Ghẹ i fian, de ọmwa khian tie, gie tie, ne ima ne iran ta ẹmwẹ ne ọ rhian ẹkhuẹ ne iran khian ta. Erha mwẹ West Osasui. Ọta ọkpa vbe rrọọ ne I khian nọ ovbi ẹghẹ na. Uhunmwu ota agbọn na, dako ne ima ghi ye ọna, ma ya bẹghe social media, ma bẹghe Facebook, ma bẹghe YouTube, ma bẹghe Instagram. Ọghe ima ni vbe Ẹdo, vbene ọ ta ẹre, ẹtẹ, ẹtẹ, ẹre wa nọ. Vbe okhian ghi na ye iran ẹre, ọ ma tie. Anọko. Mẹ nọ baba wa, ọ wa kpẹ, mẹ nọ, family nọ fi wa, ovbi wa, ovbi wa nọ. Wa na ma. Wẹ sẹ o. Wa wa tie wẹ ni wẹ wo. Ẹhẹn, tie ni ni fo, ọna ẹne ni ma kha na. Osa, Osa deba mwẹ, Osa wo mwẹ sẹ de nọ fi vbọ. Osa. Ẹhẹn, Osa miẹn mwẹ guan, ne ọ na ma. Khian ru. Ya khian ru. Ne ọ na ma. Okay, nọ kẹkẹ ne uwẹ zẹ do na, wẹ gha zẹ ebo, u gha zẹ nẹ. Emwi ne ọ gba ma ni ghi, ọnii nọmba yeye. Ni do ne emwa do ya ma kan ivbi emwa to ni vbe kẹ ẹvbo ima vbe odọ ni rre, vbene a miẹn ivbi Igbo dee. Wa miẹn ivbi Igbo nian ne imẹ wa miẹn, ya kue wa nọ ne iran. Ivbi Igbo a kue biẹ ọmọ vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo ebo, ẹvbo ebo do ne ghi ya ghi vbe party ebo vbe iran na pẹpẹ. Eni ẹvbo iran ni, iran mọto mu eni ni iran. Iran zẹ ẹvbo iran nian, wẹ a miẹn ovbi Igbo na nọ wẹ ẹvbo ọ ye, u na zẹ Igbo ya nọ ẹvbo ọ ye, ọ ye Igbo ya na ta wẹ. Eti ivbi ẹvbo ima wẹ a zẹ nọ ọghe wẹ ọ bun na o. Iye iran tobọ iran ọre, iran tobọ iran gua zẹ ne Ẹdo, ọ ye ne uwa ta dee. Eso a khian guan egbe ne brother kpata vbe taba. Ẹmwẹ ne ọ mẹ vbene Ẹdo ya zọe ọdún rẹ pẹtẹ vbene iran ta, erriọ emwi ni bun, ni bun, ni bun, ni bun. Iran ya kpe kuri a vbe Ẹdo, which ọ ma kẹkẹ. And ni kere ni a vbe ta yọ, vbene I ka ka de te kpa vbe ye gui ni wan. Emwi ne ọ vbe tie emwi ni bun, vbene akpata guan kan vbe ne otọ ne ye miẹn. Wa rhie ẹvbo ima nẹ, do ya kita vbe ẹghẹ ne iran wẹ, a i ya gba ne ọ mu kan emwi ne ọ gbe ima ya ẹka. Wa ghe ni bun do a mwẹ vbe mu viẹ vbe otọ ẹvbo ima ni. Vbe ne emwa ima ni a wẹ isuobọ ya yin ẹre mu. Ibiẹka ọ ghi kue ye ne ọ ghi mwẹ ẹmwẹ ne ọ bẹghe ẹvbo ima ni gui alọba ẹmwẹ emwi ne ọ gba. So, ima na sẹtin miẹn dọlọ vbọ, ọ kẹkẹ ne ima ẹko, ibiẹka i do gha ta ẹmwẹ nọkpa, emwi iwan ghi mwẹ ẹmwẹ ne iran ta, ibiẹka i ka miẹn emwi iwan wẹ vbe unu kẹkẹ ne ọ ye, ọ ma te kẹkẹ vbe rriọ ni. Rhunmwuda vbene iwan ni, itowo o, wa gbe ne iwan, itowo ma ye ne iran do mu egbe iran do, do ma tẹ, do gba kpale egbe iran, do gba kpale egbe iran fua. Vbe ibiẹka. Wẹ sẹ o. Wẹ sẹ ọtẹn. Wẹ sẹ. Ọ kẹkẹ ne emwa ima kakabọ a zẹ vbe okiekie ni ima, iran bọ a zẹ vbe ima. Irẹn wa miẹn ọmwa ne wa beri ku, mẹ khian suẹn ba nian, mẹ tobọ imẹ na ka ke vbe suẹn ima, imi mwẹ ko wa na vbe correct mwẹ, ọ kẹkẹ ima kẹkẹ vbe a test na vbe correct mwẹ. Fine, ẹ ma ta nighe. Sokpan ọ kẹkẹ ne ima rẹn eke ne ọ kẹkẹ vbene ima ya vberriọ ima, emọ ọre a ọse, imiẹn. Wẹ a ru ẹvbo ugbẹn so, ivbi ẹvbo ima vbe ru vbe, wa gbe ovbi ne uwa ẹghẹ ni wa wa. Ẹ ma rre baba. Ẹhẹ. Wa ya ru ẹvbo ugbẹn so vbe ẹvbo ebo ni dia na, sọ vbe ne khian nẹ ni nọ ni fun vbe ẹvbo ebo ni dia khuerre. Ni a miẹn ivbi ẹvbo ima so, na wa zẹ ẹvbo ima Ẹdo ni nẹ. Ọ ye vbe uwẹ, ya ka, ima adjective, ima ni ya ye ẹmwẹ ni a ni, ọ ye na miẹn wẹ te uwẹ mu ẹrẹ suẹn, uwẹ a wa biẹ do, ọ suẹn a zẹ ẹvbo, ọ zẹ ẹvbo, ẹvbo wa ye ni iran dọ ni ya ku vbe guan. Ovbi Ẹdo ne ovbi ẹvbo wẹ ku guan na, uwẹ toto wẹ ka ọmọ zẹ do ni ọ, odughu na wẹ ya ka miẹn, ọ ka rẹn ovbi Ẹdo nọ. Wẹ a wa zẹ Ẹdo ni wa nẹ. Emwi ọvbehe wẹ ni wa nọ sẹ wa zẹ wọ vbe ọ wẹ emwi ọvbehe ne na miẹn wẹ wẹ ghi kue nọ ighẹ ẹre wẹ ye. Wa miẹn emwa mẹ, ivbi Igbo mẹ, ivbi Igbo ni Yoruba mẹ, ne iran ya take example. Ivbi Igbo ni Yoruba wa miẹn iran, ẹvbo iran ni, wa miẹn amẹ ne ọ tọ ẹre ne iran mẹ. Ọ ma mẹ ne ọ rre ẹre ne ọ kunu, ẹvbo iran ni iran wa zẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ fẹ. Wẹ sẹ. Okay, wa ghi tie ovbi Ẹdo ẹvbo, ma tie wẹ, ẹ i hẹn vbiẹ, ẹ hẹn vbiẹ, ọ ma rẹn vbe ugbẹn ta, but ovbi Ẹdo ọ wẹ irẹn. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, ne a ghẹ si ẹtangbe, Osanobua deba ruẹ. Ọ wa ma, rhunmwuda ẹmwẹ ne u ta na, wẹ sẹ ọtẹn mwẹ. Iran wo ghi ọmwa zẹ egbe na, ne guan fo. Ẹgbẹ ẹmwẹ ne u ta, ẹmwẹ ne u ta, ma họn, technically ma, ọ ye ba, ma fian wẹ ẹvbo, ma rere fian wẹ ẹvbo. Vbene ọ rhirhi gha ye ọtẹn mwẹ, wẹ sẹ, ma hin biẹ ne u zẹ deba ibude ne u rhie tẹ. Ọ khẹke nian nẹ, ima ni bun, ma vbe ya mwẹ ẹwaẹn. Muẹn, u gi ma vbe danmwẹ nẹ, ọmwa tie wẹ. Love that call. Wẹ sẹ ọtẹn mwẹ, vbene ọ rhirhi gha ye, ma ye mu ẹkẹn, ọ ye khian. Ọ tie. Ọ rhirhi gha ye, wẹ sẹ, I ma vbe ye, I ma vbe ye, ọtẹn ima. Iwinna na, ọ ghi ma ya fẹfẹfẹ, ẹre nọ, ke ima ye owa, ke emwi rre ise, emwi biẹ emọ ya fẹfẹfẹ. Ma ya ọ khian zẹ wẹ a ghi gbe ma emọ ni dee, Ẹdo na. Eke ne ima rhirhi a ye. Ere phone ni ma wa connect phone ọvbehe na tie number na, wa ẹ yi mu iwinna na rria. Eke ne ima rhirhi gha ye, ima zẹ Ẹdo na nẹ. Ivbi ima. Ọnii na gha wọ ni. Zẹ vbene ima ta dee. Ẹhẹn, na vbe miẹn ọna. Urhu okhuo na khin. Ma rẹn ne u ta, ma rẹn ne u ta, eni wẹ vbo, deke mu ke tie. Another call. Ọ i fian. Ọ khẹke na zin egbe ne egbe. Ọ ma, ọ ni fian. Baba. Ọ te, ọ te, ọ te. Emwi ne ọ kan ọta ne u nọ ẹn, a ghi miẹn ọmọ na tie wẹ. Ọmọ wo. Hello. Hello. Hello, sir. Dọmọ o. Wa wọ ghi Nigeria. Dọmọ sir, wa kada kada. Wẹ sẹ wa. Wa wa. Dọmọ. Eni wẹ vbo? Wa gbe, eni wẹ Osariemẹ. Okay. Lórí ẹsìn. Nọ na ma, deke ne u ke tie. O Italy, I ke tie. Okay. Ẹhun. Ẹhẹn, wa wẹ sẹ, I kaka bọ wa ghọghọ ye, ne I gha yi tie, u gha rhie okpẹ gha yi tie. Ugie ne ima do, ugie a rẹn wan nọ. Sa? Wẹ ne u rhirhi ta, ugie a rẹn wan, ẹ i nọ, deba ọta ne do khẹ ya la odaro. Wẹ mẹ nọ wa ni, ugie a rẹn wan nọ, wa mu kpọ nọ dọkpa, u wa rhie mwẹ yọ, wa sẹ wọn yẹn mwẹ. Wẹ sẹ. Rhunmwuda, ẹmwata ne uwẹ mwẹ. Ọ mwẹ unu, ọ mwẹ unu kpo, ghẹ ke ma na, ghẹ ke ma na do gbe ye, a do miẹn wẹ, do lẹ ma na do gbe. Vbe ma ni vbe ma ghi ya, vbe ma ya ni, ma na ghi zẹ vbe ma. A deghẹ iyeke, emwi ne obọ tie ne ya re. Ẹ i nọ. Ẹvbo ne a ya gha dẹ suisui ni, ẹ i ru ima yeye. Vbene u ka vbe ta ẹbọ baba, epa kpaka 99 ka na, u ka vbe mwẹ ni fua ban. Uwẹ ọ ye vbe mọ nọ rre isi, ọ ye vbe zẹ do sẹ mọ ni rre owa. Wẹ mẹ nọkhua nọ, ẹ o, ota ẹmwata mu ẹmwẹ wa ta. Mẹ ghi lele platform ni bun, internet ni bun, a na interview na na ni rre owa, na ne iran ta, a i do a ne iran ta, iran zẹ ebo, ọ wẹ ima mu wan kan na. Gbogbo ne wa mu mẹ. A tie ni wẹ, ugbẹn soso ka wẹ ni ro deba nẹ. Ọ deba wa tie wẹ, wẹ ni wẹ te gu. Wa i wẹ ni u ye wẹ zẹ gua zẹ wẹ na. Mẹ agbọn. Eni ya, ne kakabọ wa, mẹ na kakabọ wa kakabọ gbodan ghe wa, ni ye do ni gbodan ghe ghe ne ma gba ghe ne ya. Wa la wa ẹbi, kate kate. Ọwọ ọmwa a ghi mu emwi. Emwa a ghi mu emwi. Emwa ni ma ghi mu emwi ma ni ye. Vbene uwa mẹ na, uwa mẹ ikueta ghẹ do. Ọ ma sẹ ghẹ do na ghe. Mẹ wa wẹ ẹmwẹ na ghe. Wa do ghe. Ikueta ghẹ do, ẹ ti wẹ ta wa na ikueta o, ikueta wa na o. Na ya lẹ yọ vbe na vbe guan ya nẹ, guan ghẹ do na, emwi ni ta ya do na. Wẹ ta ghẹ do, ẹ ma ghẹ do ni gbẹ, ẹ ghẹ do fun ya. A ru ikpẹtẹ do, iran feel ebo ye uwẹ re. Ene bi ma yan ma, wẹ ga ni ma rre wa. Wẹ ta baba. Wa wa o. Egbe bo, ena ma ghi zẹlẹ ye uwẹ re. Ugbẹn sẹ ọ gha ti mẹ, ne I na ha wẹ gbe ne rre otu ni ọghe ehan. Ọ gha ti mẹ wẹ de ti ne otu ni, iran ya falẹ do ma yan, ne iran vbe na falẹ do ẹvbo agbọn. Ẹdo, ne na gba falọ ye, wa falẹ do ne ọ khẹke na falọ ye. Iran gha zẹlẹ ebo ye uwẹ, ebo na yan, ne iran zẹlẹ ye uwẹ na yan. Wẹ a nẹ iran, ne iran zẹ operative mission na yan. Iran zẹ, ya zẹ. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. La, na ya si ẹta, ya nọ wọ ta gba, wọ ta mu khian nọ a. La de ibude rọ uri yọ kpẹn, rhunmwuda emwa vbe nọ khian vbe tie. Emwi.